taimi o le tatou polokalame o evaevaga mai lalo o le faleoo, ia o Kota i Samoa nei, ia po o le omai tatou eva. Kota ma le faleoo lea ua tatou mafuta i le afiafi nei, ia aua le faaauauina o le tatou tala taulogologo, ia i mea o lo o tupu i si o tatou atunuu. E i ai le talitonuga, na pai ai nisi o polokalame na muamua atu, na pai ai le tatou faamoemoe lea, ia ae a, o le a toe fono faapipii i ai, ia ma toe faailo nisi o vaega a, e le i momoli maia i le savali a nai uso foi po o i latou foi na mua i malae i lenei aso. Ia, le aso muamua lenei o le masina o Oketopa. Ioe, le aso muamua. A, o le aso mulimuli lenei Amerika Samoa o le masina o Setema. Alaska, Hawaii, Amerika le Malo Tele, ia ma nisi atunuu o le latou aso, a, o le latou aso gafua lenei. A, aso lua, aso lua lenei. Ia, lea la ua tatou i ai i le tatou savaliga, ia, i le aso, a, aso Lulu, aso Lulu lenei i le aso muamua o Oketopa 2025. Ia, lea ua 28 minute e tea ai le itula e 8 le taimi Samoa. Ia, e tonu e eseese uma lava taimi e pei ona tatou a, mafuta ai foi i luga o upega tafailagi, ia, mai lava i le atunuu o lo o e mafuta mai ai. Ia, ae i ai le talitonuga, o le a tatou fai mea faasolo, a, ona e i ai foi nisi o, o fuafuaga foi i lenei afiafi. Ia, ae e muamua lava ona momoli le agaga faafetai i le tatou kamupani o le Moatoga, le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila. Ia, e i ai nisi sa faapea ona tusi mai i lau itulau i le tulaga i tatou faapitoa mo le Aso Sa o tamaiti. Ioe, lena ua uma ona avatu le numera o telefoni, pule oe pe totogi mai online, a, pe, pe e te fesootai i le tatou numera o telefoni e pei ona avatu, le Moatoga Furnitures and Upholstery i Fugalei. Ia, i le tulaga foi i le faletalimalo, e te pule lava oe po o le a le fesootaiga e te faia. Ae a faapea e leai, ia ona e fesootai mai lea ia Kota e tapena atu e Kota le tulaga i lou faletalimalo i le Moatoga. Se taavale totogi mo lou malaga mai ai i Samoa, ia, aua nisi o fuafuaga faleaiga, ia po o a lava ia tulaga i faamoemoega e pei ona malaga mai ai, aemaise lea o le a tatou faagasolo atu i le faaiuga o lenei tausaga, le Kerisimasi, toatele Samoa o lo o fuafua e malaga mai, o reunion, o tulaga i aso fanau, ioe, o aso faapitoa mo nisi o ulugalii, ioe, ia, o tulaga foi lea e mafuta mai Samoa nei nisi o kalapu, ioe, i tulaga eseese. Vave ona fai mai sau booking i le motoga, ne i te i ua tuai, a, e sau, ia, fai o le le maua o sou faletalimalo, a ua e ita ua e mamao atu lava ma le taulaga. Ae o le tulaga o le tatou motoga, ia, lea o lo o tu le fatu o le taulaga. So o se mea lava e te manaomia, ofisa o le Malo, ofisa o pisinisi tumaoti, kamupani, maketi, faleoloa tetele i Samoa nei, kamupani hardware o lo o aua le fausiaina o, o maota ma laoa, e, e ku ai le motoga i le ogatotonu. Ioe, mea lea faafesootai mai le motoga mo oe lava e te le i silafia le nofoaga o le motoga, ia, Fugalei. Faafesagai lelei lava ma le maketi Fugalei, ia, e te savalivali pei o le mea lea e fai i Tuiloma. Ioe, savalivali i le taeao i o i le maketi, lama i o i le au faatau vaisalo, kokoesi, suafai, ioe, ia ma le tulaga i le faalifutalo, faalifuufi, o le fai ai fee, o le fai ai valuvalu, o le fai ai eleni, ioe, ma le tele ma le anoanoai o gasesega o taumafa Samoa, ia aua le le taligasua foi a si o tatou atunuu, ia o i ai i Samoa nei, faasootai la sou avanoa se potu le motoga, ia aua le taimi e te susu mai ai ma talaau mai, ia i nisi o faamoemoega, aua e eseese uma lava faamoemoega o lo o fuafua e malaga mai ai. Ia, ae aua ne i galo, se i avatu manu o lea ua tatou i ai i le vaega lea. O lo o i ai le tatou avanoa faigaluega i le tatou motoga. Lea e i ai le tatou avanoa faigaluega lea i le motoga, ia e ao ona mo oe lea e te le i e le i maua sau galuega, aua i le avanoa lelei lava lea mo oe. Ioe, le avanoa lelei lava lea mo oe, ia aua se seleni foi mo le agai atu i le faaiuga o lenei tausaga. Ia, aua ou te talitonu ia, ua tuai laitiiti au galuega ona o le loto tamaiti. Ia, e maua lou totogi mo le loto tamaiti, ia, ae e i ai nai faamanuiaga o le a e le agavaa i ai pei ona masani ai le kamupani, pe a faapea nei e te sau i le avanoa lea. Ae o le Kerisimasi lava ia ma le agai i le lumanai, pe a e tumau i le motoga, o le matua lelei totogi. Ioe, Manaomia a o lo o manaomia ni a tatou housekeeper ma mea o i latou e faatinoina galuega kilini. Ioe, vaai, aua ne i e toilalo i upu, aua ne i e toilalo i upu ia e faaaoga i lau galuega e faatino. Ou te iloa le, le mamalu o nai uso ma tuafafine, tinā o lo o galulue i le taimi lenei i Motoga, e, e le, e le, e le taua ia te i latou lo latou faasinomaga. A, aua e i ai le isi, matuai toilalo lava i le upu lea pe a faapea atu o ia o le cleaner. Leai. O le matuai tilotilo a le moatoga ia te oe e maualuga, a, i le tulaga foi lea i le faatinoga o lau galuega, le tapena lelei, ia pela ni poto e o atu tau salu mai ni palapala tau mop, leai. Ioe, o lea lava e, o nai malo e malaga mai atunuu mamao, faamautu i i, ia ua omai foi latou ia ma le tulaga fai manumanu i totonu o potu aemaise o nai aiga e malaga mai, nai ulugalii, nai toeaina ma loomatutua. E omai, o isi taimi, e o atu ia le aukilini a le moatoga e tapena potu, ae fai mai nai loomatutua e, e, e faamautu ai, fai mai, vaai, a lailoa lava, aumai lava matou le mop, kali lava matou ma matou tapena. Ioe, la ua masani i le olaga, a, a e faalogologo mai la o la e tau saili sau galuega, a, aua e te toilalo i le upu lea, a, housekeeper, ia po o le cleaner, a, ae susu mai ma talaau mai e join le matou team, a, o le Moatoga Hotel, ia aua sau galuega, maua sau seleni mo le faagasolo atu i le faaiuga o lenei tausaga, ia ma amata atu ai le tausaga fou. A, pe a faapea foi e i ai sau fanau, ou te le iloa lava po o le a le mea e te mafaufau i ia upu pe a faapea ua fai lau fanau. A, e le o faapea mai le tatou avanoa, na o ni tamaitai, leai, afai e agavaa oe le alii, agavaa oe le tamaitai pe i ai ni ou tomai, a, i le faatinoga o galuega nei faafaletalimalo, ia asu mai le tatou moatoga, faafesootai mai le 2701, ia pe te imeli mai lau tusi apalai i luga o le tatou imeli moatogahotel@gmail.com mo nisi faamatalaga. Ia, ae a faapea ua lausilafia uma si o tatou atunuu ia le tulaga i le nofoaga o lo o i ai le moatoga, ia ona e susu mai laia lea, aumai lau tusi apalai, aumai lau CV, ia ma le ma le tulaga foi lea i sau reference, ia po o se tusi faamaonia mai le galuega sa e galue ai. A faapea la sa e faigaluega i le faletali, se isi faletalimalo, fai sau tusi, vili i le vili i le tou falefaigaluega sa e galue ai, faamolemole manaomia sau tusi e faamaonia ai lau galuega fou lea o le a e mei ai. Ia manaomia le manaomia le tulaga lena e faamaonia ai lau galuega. Ia o vaega e manaomia pe a e mauaina le galuega, ia e mafai ona e faigaluega i le vaiaso atoa, mafai ona e faigaluega foi i tulaga i weekends pe a manaomia, i le taimi o le ao, ia po o taimi foi o le po. Ia, e ia i le va o le 25 tausaga i le 40 tausaga le matua, ia i ai e te oe tomai. Ia i ai e ese, e ese lava vaai. E ese lava le saluga o tatou fale i tua foi nale, e kafi. Ke vai galo e o lou moe lava e kei ane i luga e tilotilo solo po o tilotilo mai se isi. Ae vaai na vifo lava o lou ie solosolo le kafi ai lou faleoo. Ae te i lou faalogo e sesee mai lou malelo matua la e sau e sue afi e fai ai lana malu. Mai e faamolemole ae vai le oso. Ae vai le oso pulou le ie. Ioe. Ia, pe afai o ia te oe tomai ma agavaa i galuega faafaletalimalo, le avanoa lea. Le maua le avanoa e te susu mai ai e te join the team a le motoga i le faletalimalo. Ioe. Na i ai si mafine na malaga atu analeila, sa maua le avanoa e feiloai foi ma le afioga i le Alii Pule. A na alu atu lava ma sina ana reference analeila e faamaonia ai le tulaga sa galue i se faletalimalo, ou te iloa lava e faigaluega ia analeila. Ia ae peitai, ia, e, e le i avatua se tusi apalai, e le i avatua se tusi faamaonia mai le galuega sa i ai muamua. Ae a faapea e alu atu ma sana tusi mai le galuega sa galue ai, ia alu atu loa faafesagai ma le afioga i le Alii Pule, ia le afioga Faaaloaloga Alumatasina, ia ou te iloa e maua ai lava se avanoa. Ioe, ia nai vaega na ua faailoa atu i si o tatou atunuu, susu mai ma talaau mai, faafesootai telefoni 2701. Le fai galuega a le tatou masini mo le faaleleia o le tulaga i le faatoaina o fanua fou, tulaga i fanua foi e vaai, e i ai nisi o aiga e ese le tetele o latou lumafale. Ua i ai a latou fanau, fanau a fanau, ua taaalo nai tamaiti. O le a le tapenaga a oe le matua? Avatu le masini a le moatoga e aveese maa na e pakupaku ma aliali solo i luga o le malae. A, ina ia faalaulelei le mutia aua ne i i ai ni alā, a, e osooso ifo i luga, ia e fai ai taaloga a nai alo ma fanau. Ioe, taofi mai ai tamaiti o ifo lava latou e taaalo i le tatou lumafale, a, nai lo le tauo i, a, i isi malae ma, ma o e aa le latou polo i le isi, ia tupu mai faalavelave. Ia, o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia, faafesootai mai le tatou motoga 2464 po o le 3188. Momoli le faafetai ia te i latou o avea pea le motoga e fai ma uo ma paaga faatuatuaina, aua le tapenaina o meafale, aua le tulaga i masini ma loli, fale talimalo, o vai falenatura ma le tele o auaunaga. Ioe, tatou felogonai pea, tulaga i taavale totogi po o rentals, faafesootai mai Kota, ia pe faafesootai foi le tatou motoga, ia, i tulaga i lou potu, e manaomia foi sau taavale. Ioe, ia, ae o le a tatou talatalanoa, ia, i nisi o vaega foi ua uma ona tapenaina, tatou te faasoa i lenei afiafi. Ioe, ia, ae e momoli foi lava le faafetai ne i galo ia te au. Faafetai lava i le susuga ia Mase Josh Mase, ia le Precise Samoa, mafai ona tuufaatasia lenei polokalame i luga o le YouTube. Ioe, ia, ae le gata i lea o le mamalu o alo ma fanau o si o tatou atunuu o lo o i ai le taleni o le musika, ia, lea ua mafai ona tuufaatasia i lalo o le fua, ia, le Precise Samoa. Ia, e toatele lava nisi foi ua i ai le tomai i le faatinoga o tulaga i mea ia o maua ai o seleni i fola ia pei o le Facebook ma le YouTube. Ioe, ia, taumafai lava e agai i ai, a faapea e te silafia e faamaoni ma lelei na vaega, le tapenaina o le vaega lea, ia e le vao ia. A, ia, a o au ia, o lea ou te i lalo o le kamupani o le Precise, ia, ua ou talitonu au ia i tulaga o faamanuiaga tau tupe. A o outou lea tou te tusitusi mai i le tulaga foi lele i ata ia e ave solo i luga o tagata i tupe, vaai, se sui ia, shh, sui ia, io tou o tou o lava lea, tou te le masani lava tou matamata mai ia Kota te ua tou tusi mai, brother, brother, faamolemole lava, e sao ia mea e te iloa lau tali na ou avatu, o e faataitai. O e faataitai a ua gau ai lava tou tupe o le tou lava faavalevalea, ua tiga foi gutu e fai atu. Tiga foi gutu e fai atu. Ioe. Ia, a ua sau ai la ma isi ituaiga uiga foi na e pei e, a, pei e i ai ma le ituaiga tau faavalea foi nale. A, he, o ia e o e fai faalelei kou aiga ma o e vaai lava se isi i toe i, e lelei lava le ooki atu o le taliga ae le i faia le loto tamaiti, ae a ooki le laugutu, auai ka fia ola ai. Lona uiga e sau ai loa atu tae gifo ua leai ni laugutu. Ioe. So ia ia tou te suesue mea aoga i luga o le Facebook. Sole, o e fai lelei outou aiga. Se so se ke fai atu. A, ka ua tautala tuu mai le itupa lea o ka maloloa sole i le alu o le alu ai nei le itupa o ka maita'i sole. A, so ia ia, hey, o e fai lelei aiga. Se o le a se mea ua maua i lou lima, viia le Atua, a, i lena foai. Viia le Atua i mea ua foai i lou aao, tausi ai lou aiga. A e faafetai ifo, a, lou loto i le Atua, e faatuputupu, faatuputupu ai le Atua, e iu lava ina tetele mea e te maua i lea aso ma lea aso. Ioe, faapena lenei soifuaga. A, ia o tatou faafetaia pea le Atua i mea uma. Ioe, ae te i lava ua afe se Samaria agalelei i lou aiga, ia ona e faafetai ane laia o lou loto i le Atua, ia i lana tausiga e le mavae lea, ia i totonu o tatou aiga. Ioe, ia faafeiloai la lenei afiafi, ia i le mamalu o si o tatou atunuu, ia o le a tatou talatalanoa. Tatou te amata atu la i i le vaega lea sa saunoa ai le afioga i le Ofisa Sili, ia po o le Resitala Sinia o le Faamasinoga Aoao a Samoa, ia le afioga ia Papalii John Taimalelagi, ia o se tamalii foi ua faauuina i le tulaga i faailoga faaloia. Ioe, ua i ai foi lona pulou o ia o se loia faauuina resitalaina i Samoa nei ma Niu Sila, ia i le tulaga foi i le galueaiina o le Tulafono. Ia, lea la e pei ona i ai nai faamalamalamaga ia na aumai mo le taimi e valaau ai a tatou faamasinoga ia o faiga faasolitulafono ia i le faiga palota lea na mavae atu nei. Na faavae mai nisi o vaega i lau faalogologo ma lau matau i le aumaiga manaia tele. A, na i ai mea na tutupu i faiga o faamasinoga o faiga palota i le faiga palota o le 2021, na i ai mea na tutupu. Na i ai. Lea la, faafetai i le Afioga i le Faamasino Sili aemaise le vasega o Faamasino o le Faamasinoga, ua iloilo ma ua ae ai se tofa e fai se suiga, ioe, fai se suiga i le tulaga i le faatinoga o faamasinoga ia. Lea la ua i ai nai suiga. A, lea ua i ai nai suiga ia, aua la ne i te i ai, ae ua taumafai le Faamasinoga a Samoa ina ia puipui mai le amiotonu o le faatinoga o galuega a le Faamasinoga. Aua o le mea sa matauina i Faamasinoga o le 2021 i tulaga lava foi i faiga palota, e matautia, e matuai matautia le mea na oo i ai. Ioe, lea ua o i totonu, faalogologo, faalogologo i totonu o le potu faamasino, a, te i lava ua tutu i luga isi molimau omai i fafo, a, omai fafo mai, o lea na fesiligia le a ma le a ma le a ma le a, o lea na fesiligia. Toe sue mai i taimi e valaau ai a latou molimau, ua leai nisi. Ioe, lea na agiga solo ai i luga, a, aemaise le itumalo lea o le i Anoamaa, a, Anoamaa, ia, ia, a, itumalo na lea na tulai mai ai, ia ma nisi itumalo i le vaitau lea o le 2021, a o faagasolo ai foi faamasinoga o le faiga palota po o faiga a faatosina o le faiga palota 2021. O mea la na tutupu i le taimi lena, lea ua aumai i le taimi lenei e poupou ai ma toe faatulaga ai se faiga fou aua le tulaga i le faafofoga a i le faatinoga o faamasinoga ia o le a alo atu i ai si o tatou atunuu. Ioe. Pei la o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. O le a ese foi le faiga lea o le a fai ai ia le tulaga i a tatou faamasinoga. Ioe. Ia, e pei ona i ai ia mea na tutupu i le 2021, lea o le a aumai, a, lea ua uma ona faatulaga ai se faiga fou, e i totonu uma loa itu faafaamasino po o ai lava, molimau po o ai molimau a itu ia e lua. A, o le sui a, e ana le tagi, ia, o le sui a, o lo o molia ma ana molimau e faasaga pe counter ai le, le, le mataupu lea. E le mafai toe alu se isi i fafo. Lea fai mai Papalii, loka loa ma le fale faamasino, ma le potu faamasino. E le mafai, ioe, e le mafai ona toe alu se isi i fafo. Ioe, e le mafai ona toe alu se isi i fafo seiloga e uma lelei taualumaga o lena mataupu faatoa toe tatala le fale faamasino. Aoga tele. Ia te au e aoga tele le tulaga lea, leaga o le mea lea e tupu, o lea e milo ai ma isi tagata faitatala. Tama foi lele, se pei o mo le fafine foi lele e uluulu fale solo, maulu i totonu sau tau i fafo. O lea na fesili ana nei i falaoa ia na avatu ai i totonu tupe. Maulu i totonu sau i fafo fai mai, o lea na fesili, o lea na suesue ana nei le paka lea na avatu na susu ai le $100 i totonu. Ioe. Alu atu i totonu sau i fafo fai mai, o lea na suesue ana nei le tufa gata e nifo lea na maumau atu ai ma siliva. Auoi ka fiola e. O le tulaga lena o le a oo i ai le tatou faamoemoe i le mea lea. Ioe, o le tulaga lena o le a oo i ai. O le a loka le potu faamasino seia maea lelei. Lona uiga, tapenaga a sui, ia lau talanoa au ia i sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Vaai a tatou molimau. Vaai foi a tatou molimau i oo atu i tai i le, i le taimi o le faamoemoe. Ae, ae toe, a, ae toe liu suavai lava i tai i se $100. Ioe, aua o le taamiloga lea, a, lea la taamilo atu le isi itu faapea, tago le, tago le, le, i le $1000 lea. Laku oe vaai, vaai molimau a le itu la, tuu i ai le tai 200, se aua le magumagu le tupe. Ioe, ae sau oe lea, a, la e faapea lava le sui lea la, lea ua uma, lea ua togi tupe molimau. Ae sau, sau oe lea tuu le 900 lau taga, ae tufa le tai $10, ia o le a le mea, o le a le paupau a le molimau e maua lena? Ioe, o le tulaga lena. I le tapenaga o lenei faamoemoe, vaai e taamilo le fili. Ioe, e taamilo le fili. O lenei lava tatou te o atu i le faamasinoga o mea nei, a o la foi e milo atu ai le fili ma lona pelaue. He! E lea foi la sikai atu le fili pe ia o le isi le isi kala o le faamasinoga. Lea foi la sikai atu le fili pe ia o le isi malu o le Malo e alu atu e puipui le saogalemu. O le isi tulaga, ua faasa na pue se video, pue se ata i taualumaga o le faamasinoga nei. Lona uiga, e taofi lau telefoni i fafo, e malu a le Malo, lea ua ave i ai le poloaiga a le Faamasinoga ina ia galulue, e le gata i le puipuiga o le saogalemu, ia a o le tulaga ia aua ne i i ai se mea pueata e sao i totonu po o se telefoni. Ia, aua la ne i e te i foi lele lou alu atu i tai i le faamasinoga faapea, oi, e le i ai lava ni faasalalauga a mea faasa ona ave ai telefoni i totonu lea. Lea ua saunoa manino le aso muamua lenei o le masina o Oketopa, saunoa manino ia le, le Ofisa Sili, ia po o ia o le, a, le Resitala Sinia o le Faamasinoga, o le Matagaluega o Faamasinoga i vaega nei ua faamanino mai. Leai ni tulaga, ia e oo foi la i nisi e ripotia taualumaga o mataupu nei, faasa. Ioe, na o le taimi lava e aumai ai le faaiuga, o le a aumai foi i tulaga e pei ona aloaia, e pei ona masani ai. Ia, o le tulaga la lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu, aua ne i o tatou te i le mea lea. Aua ne i o tatou te i tu le mei. Momoli le faamalo ma le faafetai i le Ofisa Sili, i le Afioga ia Papalii John, ia, Taimalelagi Afele ma le Ofisa o Faamasinoga, ia, i le tapenaina o lenei faamoemoe, aua lava ia faamasinoga o faiga faatosina o le palota, ia o le a alo atu i ai isi a tatou Matagaluega o Faamasinoga. E i ai la ma le isi vaega sa faapea ona faailoa mai e Papalii i le afiafi lenei e faasaga i nisi o le au tusitala sa faapea ona lomia i luga o le latou newspaper, ia le Samoa Observer. Ioe, lea sa faapea ona lomia ai ma faapea mai ua i ai le isi mataupu e tasi ua toe faaui i tua, lea ua faasao mai e le Afioga ia Papalii John Taimalelagi, pei o lea ua faasao mai e le Ofisa o Faamasinoga, e sese lea, e sese lena lipoti. Ioe, se le mea lava lea e tupu ai nei le vevesi ma tupu ai le fesetai o mea. Ioe, o le taamimilo taamimilo lava ua leai ni mea, vaai, se soia ia. Ese le tou fia master sole. Tou te mananao lava ia tou muamua i mea uma. Ia lea la, lea ua faasao mai e le Ofisa Sili o Faamasinoga le tulaga e sese tou lipoti. Lea na tou lipotia ua i ai le isi mataupu ua toe faaui i tua. Ioe. Se soia ia tou te faavevesi sooa le atunuu. Tou te leai se tou puipui a pei ona saunoa le Afioga i le le alii Palemia, le Laaulialemalietoa. A i ai lava tusitala e lipotia me e tulai ai ni vevesi ma e le aoga i le atunuu, a, o le tusitala lena e le toe talia i le fonotaga a tusitala ma le alii Palemia. Ioe. Ia, o le tulaga lena. A, ua tatau lava ona fai se fua i ia ituaiga lipoti faapea. A, ua le iloga, ua ta te i foi ananei i lota vaai atu ua o foi aumai i luga le tau o le keke puaa. Ioe. A o le keke puaa lea lea tou te tua i ai. Aua na o le tou feoai, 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 tou te tua i le keke puaa. Vaai. Pule le fai keke puaa ia le tau o lana keke puaa. Amu ia tatou o le lua, o le, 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 i, ua atu i se 50 sene i luga o le keke puaa. Ia mo ia ua lau. Ae, se i fai se tala i le au fai, fai keke puaa. Ae soia ia. Soia ia tou te o e faatoilalo pisinisi a nai o tatou tagata. Ioe, ana o au lava o le aufaikeke puaa, se i vaavaai ane oe le ona le tusitusiga lea. A, ae faamu lou mau laugutu i le, i le gao e fala ai keke puaa. Ua le iloa se mea. Se tuu ia pisinisi a nai o tatou tagata. A e faitio le tau keke puaa, na e lipoti i le Ofisa o Leipa le tau o le keke puaa. Se i o ifo le Ofisa o Leipa, ai lea o lou tau o tusi mai faapena. A, Vaai, ke iloa le keke puaa lea ou te vaai atu ai le le tuu mai i isi atunuu, aua ua fai foi mea ia o keke puaa i Ausetalia, e nai o tatou tagata, Niu Sila, Amerika Samoa. Ioe, ua $5 le keke puaa. $5, $4 i le tupe Ausetalia. Ia ai si vaisi nei tama'i $2 50. Lea faatoa tuu i ai le 50 i luga. Ioe. Ia. E i lava tagata le maua i luga o le tatou Ea, ea, Ana, ah, si ou sister ia Anastasia. Ah, ua vaai la i ai mo le tagata la e faigaluega. Ah, a o le le makamaka mai. Ah, O lea e tei nei ia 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 le tuafafine foi a Ana. O la e faigaluega si ana ma ana mea. A o lea e tilotilo atu o lele, o lele on mai luga o le tatou la. So le ma, so le, ua avea ali le pule o maka ali le kamupani ma mea ua makamaka mai ai i tatou. Ioe, ae tatou toe foi i te puaa. Se observer, i se le tou leaga, ioe, se o age lagolago pisinisi a nai o tatou tagata. Ioe, omai e lagolago le tatou faigamalo, o le a soga fa ia i fea. Aemaise outou o le au tusitala ia e talavou. A, lea ua, lea ua maea mai aoaoga, ese manaia o le, o le, o le omai maea mai aoaoga faatusitala. Sau lava oe ia galue i lau career na e aoga ai. A, ae le o lou sau e mulimuli a, i le kāiga na e fai i totonu o le kamupani na e te fai, oi, e, ke iloa le mea e maua. A, e le i i le solomuli a le tagata matua na e te mulimuli ai, ae i i ai le solomuli o oe. Ioe, ia vai lea e faailoa mai e si o tatou atunuu, $3 Ausetalia. Lea fai mai tala lelei, $3 Ausetalia a, le tau o le keke puaa. Leva na $3 i Ausetalia i le tupe Ausetalia. Lea fai mai ai Rosa 10. Ioe, se i tatou faauka la i ai. Ia, $5 i Alaska, la e fai mai Aperamo. A o, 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 o pisinisi nei, o la foi e fai e nai o tatou tagata i la atunuu o lo o i ai. Ioe. Ia, o le uiga o le faamatalaga, ia se i fai foi sina sii a, a nai o tatou tagata. Ia, afai, ua o le uiga o lau tala, vaai, Samoa, si tamai fesiitai lava. A o atunuu uma o le lalolagi lea e molimau nai o tatou aiga ia e aumau i atunuu mamao. Ua matuai maualuga le tulaga i le siitai o le tamaoaiga. A o tatou, lenei lava tatou te gafataulimaina. Ioe, le tau o le keke puaa, le tau o le soifuaga, a o lenei lava, a, ia, o le uiga o le faamatalaga, o le matuai matautia. Ioe, o le matuai matautia, a o le mea lava lea e le oti ai tatou, e tagofi lava tatou toe tuu tatou i lalo. Ia la avane ma isi sui ia na sauni i le palota, na o lava ma toe lalau le matitiva tulou. Ae le o tupu lena mea. Fea la le mea o i ai? Fea o lalafi ai? Fea o lalafi ai? E le mafai ona faamanumalo mai oe e le Atua i le tausinioga, leaga e vaai mai, sole, e vaai mai le Atua o lea e foai ia Samoa ma faamanuia ia Samoa i taimi uma. $4.50 sene le keke puaa i Brisbane. A, se i ou toe ifo i lalo le, ia Brisbane. Le fai mai ai ia Katie Lam Sam. Ioe. Patolo Sio $4 le keke puaa. $5 i Utah. Le fai mai ai Joe Collins. Ioe, $3 i Niu Sila. O Tila Lauano. Faafetai lava. Ia vaisi nei $2.50 sene. Ti si nei $2.50 sene. Lea ua tuu ai le 50 sene i luga. Ioe. Ia, o lea foi ua o tusi mai ma ma ma. Ia, ua lava le talanoaga ia te i latou na tusia mai le tau o le tatou keke puaa, ae tatou talanoa i le aufai keke puaa. Afai ua sii, fai lelei. La e i ai lou talitonuga, la e lelei na fai, la e lelei na tapena. E le faigofie foi. E le faigofie. Ioe. Ia, aua e, o le mea moni, e le o toe tafua ni afi e tafu ni fafie ia mea e fai ai tatou keke puaa. Faaaoga le kesi. Ioe, faaaoga le kesi, falaoamata, o le meat, a, aua o le meat lea ua faaaoga, ia o le mamoe lava lea e tele ua sasa ai le keke puaa i Samoa. Ioe. Ia, aua e ua tatau ona sui, ua tatau ona faamaioio lelei, keke le mamoe, a, keke le moa. Ioe, ia o le mea lea e i ai, keke le puaa ae gali atu o le pau moa. Tole ka fia ola ai. Se i manu puaa foi, ua se i lava foi ka ika le magogi. A, a o le mea lea e i ai nei, a, a fai mai, keke puaa mao'i lava, ioe, keke puaa mao'i lava faatoa feiloai lava ma le ofi sau fafo ma le falai. Fai atu o tama ia e faasalalaua le keke puaa, oka, e oso fua e alo ka fia ai keke puaa. A, se i o ka fai atu la, ia mai la se kasi gale se i, a, se i faaseki ai le auli. Fai mai, a, mayo pe tomato, a, fai atu, ola, ke fai atu ua leva ona aʻo upu. Ioe, mayo pe tomato, a, ae sau, sole, Pei o le vai paipa le sau a le Hei! Malo le tautua i si o tatou atunuu. Nai pisinisi o lo o ola ai nai o tatou aiga. Na pau le tuualalo a Kota. Ah, ia, la i ai lou talitonuga, la e lelei ni tapena. Leaga lea tele lava na ou alu atu, ah, faatau tite puaa a si au fanau e tuu i le taavale ou te alu i le taimi e tuu ai le aoga. Ia, na omai tuu atu i ai le latou tite puaa. Ah, ia po o le keke, keke mamoe. O le keke, ua seasea. Ah, o le keke mamoe lava lea ua alu ai tatou. Ah, faamolemole la outou le au, le aufai faleaiga ia e faia le tatou keke mamoe, aua ne i toe sau le upu o le puaa. Aua ne i e toe valaau mai, maua le keke le puaa, ah, keke le puaa lea ua vevela, ah, ae sui, ah, kauga e ai, keke mai le mamoe, ah, keke mai le mamoe ua vevela. Vaai, fai lelei tatou mea. E le faapea ke ke puaa ae ai atu na o falaomaka a e fai faalelei. Ah, ia le uiga lena o le faamatalaga. Ah, faamalo ia te outou. Ah, le atinaeina o tatou aiga, ia e fai lelei. E i ai le talitonuga, a lelei ona fai, pe oo lava le tau o le tatou keke puaa i luga o le $8 pe $10, e faatau lava le atunuu. Leaga o le mataiai, aemaise nai alo ma fanau aoga. Ah. Ioe. Ia, lea la e vaavaai lea e maua mai e nai a tatou paaga. Ua fetaui le, ua fetaui le $2.50. Ah, e, e, vaai, o le mamoe na e fai ai. Ah, a e fua la le tau o le pusa o le mamoe. Ah, ia, ka fio lai. A na mafai lava i lou talitonuga, ua tai, ah, ua toeitiiti lava feita loa ma le aufaikeke mamoe, tipitipi mai ma le tini pusa o mamoe la e aumai ai. Ah, ia ae faamalo, na o se tuualalo, ia tuu i ai le tou fai mea lelei, po o le a le tau e tou te aumaia ai i le atunuu, tuu i ai le fai mea lelei. Ah, le tatou vai inu lele e maua, oka, $2 i le 2 lita. $2 le 2 lita le vai samasama, auai! Ah, ke fai atu. Ah, le uiga o lau tala, o outou le fanau aoga, e lava le faguvai 2 lita, $2 ma le lua lau keke o le mamoe, oka lava lau meaai i le aoga. Ah, ae le o le tuli atu, ah, tuli atu e le e matua ma le $10 e ai po o le $15 aoga maualuluga. Ae alu atu fagapa ai le teineitiiti, ah, o le isi aiga na e, la e faavalea. Lea la e tei le ave pasi. Ah, lea la e tei le ave pasi foi lele, ah, ua tuua nei le aoga. Manatua lea ua leai se tupe e ai ai. Tuua nei le aoga. La la ua sau le pasi, ah, ua oso i luga o le pasi sau. Ah, lea la e tilotilo atu le ave pasi, ua lea ua sau nofo i luma. Sole, ua igo le tamaloa le faguvai. Ah, fai atu loa ma le pasi, sole, shh. Sole ke igoa le faguvai. Ah, tusa lea ua oke le ave pasi. Fai mai e ka oki loko fia inu. Ona o lea ua ave le tupe na avatu e le matua e ai ai, ua ave ma le kenikiki o le isi aiga. Ah, a o le kenikiki, ah, toe lua vaiaso fai lana faaipoipoga. O la e nonofo ma le isi tamaititi o le latou aiga. Ioe, o lea la fai atu le ave pasi. Ah, sole, shh, tuu i lalo. Ai se ko le manaia o le vai lanu, ua oso lava loko fia inu. A o le vai foi lele le utu ai le tane vai o le pasi. A manatua vai na. Ah, e i ai le lanu mumu. E i ai le lanu moli. Lea la ua sau lava le tamaititi ia, a, sau lava, a, ae le iloa le ave pasi. O le mea na e ala ai le oso le fua vevela o le supakako, la le inuinu ai le supakako i le faguvai o le pasi. Ioe, o le uiga o le faamatalaga, lea ua alu i luga le tau, $2.50, e le o se siitaga tele. Fai lelei. A o outou lea e fanau aoga, Mea na ua e alu atu ai inu le fagu e utu o le kake vai o le pasi. Ua e alu atu fua ma lau tupe, a, e fia lelei i ngā tele naua, foai le tupe ma le kenikiki a le isi aiga. A, a e sau e fia inu inu loa ma le vai e utu o le kake vai o le pasi. Ioe. Lea o togi atu lou lima i tua o le nofoa ae maua le faaputuga pulu la i ai a o pulu o le vaiaso atoa a le supakako. Na le lamulamu a oomi, lamulamu a oomi i le tago atu la, pei lava o le tele o le keke puaa le mea lea la e ai. A o pulu, pulu o le masina atoa a le supakako lea e faaputu i i. Ioe, ia, o nai talanoaga e faamanatu i si o tatou atunuu, o outou le au gasese, ia, o a tapenaga ua outou tapena i ai, fai lelei. Fai lelei, ia e te vaai mai lava, e te le tauvalaau. Ioe, e te le tauvalaau, maua le apo a le inu. A, ia aua e, o tamaiti o te fai atu e ese ituaiga gagana. A, se o ka alu atu la le pasi, ua o au lea ua ou fealuai lava i le pasi, ua ou le toe, ua ou le toe alu i se taxi. Ua ou fealuai lava i le pasi, se i toe tilotilo foi ma toe musika i luga o pasi. A, sole, se i tu la le pasi i tai i le nofoaga foi lele e tu ai pasi. A, la la ta te sioa foi lele, la ta te faitatala solo. Ta te te'i a le pipii mai o le, o le, o le, o le mea lea mai ai apaina. A, a vaai la le alii mea tama. Pigu, pigu, pigu malulu. Ioe. Ou faapea, ai. Fai atu, o le a? Fai mai, pigu malulu. Ioe. Matua mamao le apainu. A, apainu. Ma le pigu lea e sau i le tama ia. Le faapuupuuga e tamaiti o le mea. Ioe. Pigu malulu faatoa alu ese mai lava le fulisa o le a tae. Le mafuta mai taula papa i kai le motoga. Ioe, le foi mafuta mai ia Neta o Katie. Ioe, paaga ia le tatou polokalame. Ioe. Lea la e, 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 ou te iloa e, ua, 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 foi, ua silafia e Taulapapa ma Tuiloma aua e masani lava ona savalivali ifo i le maketi, matamata i, i nofoaga o pasi. E keke'i lava le pipii o le tamaitiiti i ou autafa, pigu, pigu malulu. Ioe. Ia, a leai o le panko. A, sole, e te vaai la i le tauga e tamaiti o le panko, a fai mai, Bingo! Bingo! A, faatau se bingo! A, faapea au ia, o le fale bingo le mea lea ua... Ioe, a lau tilotilo atu, o le panko. Ioe, fai lau filifiliga i le bingo, mumu po o le mea mata. Ioe, aua foi e lua tuuaiga. Ia, fai atu ai foi. A, po o a nai pisinisi, fai lelei. A, se matau teuteu mai outou le pito mai luma, le faatau a tatou pisinisi. Ioe, se le mea lea e i ai, sole ua laki o le hea net nga e taofiofia le nuu o Uku. Ioe, fai hair net, fai hair net mo le soifua maloloina. Se lelei lava le, a, se lelei lava po o le a le faiga mai o ou foliga. A, a la e tilotilo tagata, la e saogalemu, fai lau hair net. A, fai lau hair net. A, kali ai le uku o le lia. A, mo mea o tamai puaa ma mea uma na e feoai i luga o lou ulu, i tou ulu i totonu o tatou tausiga ma mea faapena. A, fautuaga mo le alualu i luma o nai a tatou pisinisi. Ae a e ita ia te au i le mea na, ke lo ke le koe loa ke whakau sa ke pua a kou sefe, ua iloa. Ke le koe ala koe whakau. Ioe, outou le, le faasalalau a tatou oloa ma tulaga o outou le tauvalaau, vaai, a keukeu lelei a, ia luma o tatou a, pisinisi faleaiga ma, ma luma o sefe, shh, ke le koe tauvalaau, e alu atu lava le tagata, mai mai ke puaa se lua, mai ke puaaga se lua, mai ke mamoe se lua gale, a, mai se kafagu vai, ioe, fai lelei gasesega mo si o tatou atunuu. Fai lea net, e le o vaoia foi, le vaavaai mai, o la e fai lau le mo le mouth cover foi gale, mouth guard, a, le a le igoa o le mea, le mouthpiece, le tuu totonu o le gutu, a, e taofi ai ke oa i, i, i ova lou fiafia ua e, a, ua o le isi a fiafia, a, e alu alu ati e li mai foi gale, i pa ua uka ifo i totonu o le mea, la e fala ai ke ke puaa. Ioe, le mea lena le faafogafoga a si o tatou atunuu, e, e foi ua o lea vaega tusi mai le kau o le tatou a, keke puaa, i le faatoa, le le faatoa, le le faatoa tuu se 50 sene i luga. Ioe, ia, tau o le penisini po o tau fou o le suauu i Samoa nei. Aso muamua lenei ua pau i lalo le tau. A, ia, ma o le uluai a, tau lea ua tapenaina e le faigamalo fou. O le tau lea, o le uluai tau ia o suauu ua tapenaina e le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, le Minisita o Tupe, ia, ma lana team, a, momoli ai le faamalo ma le faafetai. E, le pasiga taavale ae sau le tau o le suauu ua alu i lalo, manaia le tau lea ua i ai. Penisini sa i le $2.99 sene, lele ua i ai le $2.96 sene le lita. Ioe. Tau o le tiso mai le $3 ma ona tupu lea sa i ai, lea ua $3 ma le 8 sene. $3.08 sene. A, le tau lea ua i ai le lita. Ioe. Ia, o se tau matagofie, ia, afai o lea sa e tomumu foi lele i le, i le, i le, i lou vevela i le pasiga taavale, lele, alu ifo la ia matua uku ia tumu le taavale. A, ia, ma tulaga a, matagofie o le amataga foi o le tatou faigamalo ua i ai nei, ia, lea ua pau le tau o le suauu. Tulaga faatupulaia, a, le malosi o le augaoi i nofoaga tu taulaga, ia, po o le talafatai o le taulaga. Tautia. Ioe, ma tautia. Lea ua maua le isi gaoi lea, a, le isi alii lea sa toalua ma le isi laitiiti le gaoiga o le kemisi foi lea ma le faleaiga. A, vaavaai ai. Ae aua e omai ai i luma o camera fai ai. A, manaia. A, i lou talitonuga, vaai ia pisinisi, ia e le aoaia e lenei faatauvaa, ia le aufaitofa foi o i latou e ana pisinisi. Fai camera. Se aua le, Aua le vaivai gofie le tau, a faapea e ai lava se taugata, tago e faataitai. Ae vaai la ia le le aoga. A ua vaai le aoga. A la e o atu, a la lea e o atu la e faasaga mai i ai mea pueata ae o atu lava faifai ai latou gaoiga i luga. Ioe, faatupulaia, teofo le tupulaga. A, teofo le tupulaga. O le isi faamatalaga lea na maua mai i se ripoti na ta mai totonu, e maua atu ai ma le tagata foi lea ua le o se taimi muamua lea ua na fai ai lea mea o le fiafia e alu e gaoi ia maota ma laoa o aiga. Ioe, ia o le mea la lea, se oe le tupulaga e, se ala na vaai, alu e vaai ni au uo lelei, vaai ni au uo lelei. Le tala masani lava nai o tatou matua. Ioe, le tala masani a nai o tatou matua. Luisa Fagalilo, faafetai, faafetai. Ioe, le tala masani lava nai o tatou matua a o tatou o i le aoga. Ia, ua fai foi i ngā tala i a taita ia o tala itiiti. Aua e te pipii i tamaiti la. Tala nei tina na lelei nai tamaiti. Aua te pipii tamaiti la. Le isi tala fai mai. Shh. A ua le gaoi ma le le gaoi e te i au a e gaoi atu ai. Ioe, o le fautuaga lena a le tupulaga. Vaai ni au uo lelei. Aua e te fiafia, aua o le isi mea lea ou te vaai i tupulaga, e a uo atu ia te oe e te le inu pia pe a e ulaula, e te au toe tipi oe. E fiafia e uo i mea ia o inu pia. Ulaula na kapaa, ulaula na maluaga, ulaula na aisa. Ioe. A maua ni vaega toatele uo, o tagata e tagofia mea na. Tulou lava i latou tagofia ia, ia tulaga le ava malosi ma le sikareti, ae o lo o faaaoga ma le faautauta, e le aafia. O lea e talanoa kota ia i latou ia le tupulaga. Ioe. Pei e fiafia e faamaopoopo keni foi e ulaula ma fai a latou tonu, ia ona o loa lea fai tulaga na. A, ua oo lava i taavale, e i ai le taavale lea na faasalalau mai ou te le iloa po ua maua se tala mai i le tulaga i le taavale. Ua oo i taavale. A avatu foi faafautuaga i o tatou aiga, aemaise o outou le faipisinisi. Ua le o toe tutusa Samoa i le taimi nei ma Samoa i aso ia. Avatu se tuualalo, vaai, tautuaga a tatou meatotino. Oo lava i taavale, tautuaga. Ioe. Vaai ki o taavale, vaai lelei se mea e tuu ai. Se aua le faataatitia i luga o laulau i luma o le fale. Aua o la e tou te momoe outou i potu, ae alu atu lava le gaoi alu ma le ki o le taavale faaola le taavale alu ai. Ioe. Vaai meatotino aoga, aua le tuua i totonu o taavale. Fautuaga. Aua le tuua au meatotino i totonu o taavale. Ioe. Afai o lau Bluetooth speaker, a, afai o lau laptop, afai o le a lava lau meatotino e faaaoga i lau galuega, lea ua e sau ai lou le lavava faapea e tuu ai tonu i le taavale. Vaai, na ona alu atu lava le tagata tuu falo i totonu, e toso atu e le sipika ia polo maka. O lea ua e tago e tuu le mea e osofai ai e le tagata lau taavale. Faapena ia i latou o lo o malaga i galuega a le Malo ma, ma kamupani uma ia i le taulaga ma fale, fale faigaluega i le taulaga. Aua le tuu atu mea aoga i totonu o tou taavale. Vaai, e te le iloa mai le mea la e e te faigaluega ai. Le taimi nei lea ua i ai le kapaka i le taulaga, ua matuai, a, ua matuai fepiitai le paka o taavale. Lea la e te faapea oe, ai o ni tagata na o atu ni, a, e le fepasia'i solo i le kapaka. Ae le iloa, o le au suesue mea aoga. Na ona falo atu ai i totonu, la e tuu mai le ato i totonu i luga o le nofoa, tatae loa ma le tioata. Ioe, e te sau la i le taimi o lau, lau break foi lele i le aoauli, e te sau o tae atu tioata o lau taavale, leaga o lea na tutupu. Ioe, aua le tuua outou mea aoga i totonu o taavale. Ioe, a faapea o se ato, se ato laitiiti foi lele o i ai po o a tupe mea faapena, ae te le manao e ave i lau galuega e te manao e tuu i totonu, lea la ua fautua atu i le mea e tuu ai, vaai, tuu i lalo o le nofoa. Tago e tuu i lalo o le nofoa, aua ne i iloa atu e le tagata le faamalama. Aua na alu atu lava le tagata tilotilo i le faamalama. E i ai lava nisi o falefaigaluega na paka taavale i luma. Na ona o atu lava tupulaga tilotilo atu i le faamalama la e tuu mai le ato i totonu o le taavale, tatae loa ma le tioata. E te foi atu la, ia ua leai sau mea e mafai o lea ua tae lau taavale, ave le ato. Afai o le ato o lea e i totonu ia mea o lau galuega, ia lea ua ave. O ai la la e sulu i ai? Pe la ea e camera atoa tai le O le nofoaga foi lea ua tuu i ai mea pueata a le fesoasoani i galuega a malu o le Malo, e le o, e le o tofu uma nofoaga ma, leai, lea faatoa faagasolo. Atonu e, a, po o le isi 24 masina lumanai po o le 2 tausaga o lumanai, ua tele se suiga, aua o lea la ave ai le faamuamua a le faigamalo lenei. Ioe. Mea foi la lena e le na alu osofaiga i nofoaga ia e masalomia i tulaga o fualaau faasaina. E aumai uma mea e ao mai. Ao uma mai, na aumai laia lea. Ma faamolemole si o tatou atunuu, a faapea na le loloa ni mea i totonu o lou maota ma lou laoa, a, aua e te nofoai foi lele faapea e i ai lava le taimi e te maua ai. Leai. Alu e faamau. Ioe. Alu e faamau sau faamatalaga i le Ofisa o Leoleo ma tau ai au meatotino ia. A, ma tau ai au meatotino ia. O le, o le, o le, o le Bluetooth speaker, o le speaker se mafanau leaga i tua i le keli. A, la sa i luga o le nofoa o le taavale i tua. Ia, omai ua tae le tioata. Alu e faamau. Tau i ai, o le a le ituaiga o le, o le, o le Bluetooth speaker, JBL, JBC, JBPN, po o a uma ia ituaiga sipika, tau i ai. A alu alu ia sailiga a leoleo i nofoaga ia e le masalomia e le aisa, ae maua mai mea faapea, na aumai loa laia lea, a, e identify e leoleo pe le o mea ia na maua atu i i, a, le maua mai i osofaiga, aua o le mea lea e tupu, e o gaoi, talepe taavale, talepe fale, gaoi meatotino, na omai lea ave e fesuiai ma le aisa. Na aumai laia ave e fesuiai ma fualaau faasaina o le aisa. Lea la e faufautua atu ai, a i ai ni mea faapea ua toesea i lou maota ma lou laoa, ili, a, ili uila, a, drill, o a uma, ili afi moavao, alu e faamau sau statement i le Ofisa o Leoleo. Le iloa pe 2 masina ae vili mai leoleo, sole, kota, se i e sauga faamolemole, a, se i e sauga po, se i toe sau ae faamatala mai lau moavao lea na fai mai na le iloa, lea na gaoia ai i lou fale. O ka alu atu loa faamatala, e, e, o le tuaiga o le steel, o le moavao seleloi, a, ia, e fou lava lata moavao, a, ia, e a ma, ma, ma. A o lea ua maua mai i le osofaiga a leoleo i fualaau faasaina. A, lea ua maua mai i. Manaia le fautuaga a si o tatou atunuu lea e fautua mai. A, ia te outou lea ma mea totino, loka i tua i le keli. A, vaai le, o taavale ia ua sau i le taimi lenei. A, e mafai lava ona sue i luga le mea foi lele e tuu ai i lalo le spare, la e tele lava le isi space na i ai. Se tuu i ai i ina. Tuu i ai i ina. Ioe. Tuu i ai i ina. Aua ne i aliali ifo i luga o le keli aua e alu atu lava tilotilo po o le a le pogisa o le tioata. E ati lava vaai a tama ia i totonu, iloa atu loa le ato tatae loa ma le tioata o le keli ae ave le ato. Ioe. Ia, a leai, onosai e ave, ave au meatotino. Aua ne i avea au meatotino ia ma mea e faaleagaina ai isi meatotino e taugata atu. Ia, talosia ia i galuega a malu o le Malo, ia se i saili, a, saili tulaga i nei talavou le alolofa o lo o faia gaioiga ia o le gaoi o maota ma laoa o aiga, aemaise o taavale. Ioe. Ia, tatou faame'i i le isi tatou mataupu i lenei afiafi. Ua agiga i se tusitusiga i luga o le ea le le maua ai o totogi o le au tausi soifua i soo o lo o galulue i so o se falemai i Samoa nei. O lea ou te fesili i le tusitusiga lea. Na ave se tou pepa e faasaini uma mai ai tausi soifua e sao ua le maua ni o latou totogi. Aua o le proof lava o le mea lea, pe faafefea ona prove le mea lea i le tatou matau. Ave le pepa e saini uma mai ai, afai e 500 le aufai o tausi soifua, e 500 foi saini ia o le a saini i luga o le tou pepa lea, e faamaoni ai. Ae afai e tasi le tausi soifua lea na lua talanoa, ae o se tagata e ino, e inoino le faigamalo lea i nei, na fai ifo le tala lea ua le maua matou totogi. E sau loa oe i le tusitala tusi i luga lau tala. A, e atagia ai pei foi lele e ese le uiga. Vaai, o le fesili muamua, aua e ua fai nei ia, ia tulaga i faaaliga o finagalo. O nisi, la e malamalama i le tulaga na ala ai ona, ona o lea faatoa maua se faigamalo filifilia. Lea le i pasia le Tala o le Tupe, a o lea ua talia aloaia e le Ao Mamalu o le tatou Malo, le Afioga i le Tuimalealiifano Sualauvi le Lua, le tulaga i le tatou emergency budget lea sa faapea ona talosagaina e le Kapeneta, lea ua talia aloaia e le Ao Mamalu o le Malo. Le a la le mea tatou te popole ai? A faapea e le i maua se tasi se vaiaso na e le i maua, a lea o le a maua atu? Ioe. Aua e i ai nisi o finagalo faaalia, faapea mai, mea lea e maua i le, i le keega o le Tala o le Tupe. Mea lea e maua i le keega o le Tala o le Tupe. Vaai, o le aoga ia o le keega o le Tala o le Tupe lea na i ai. O le aoga o le keega o le Tala o le Tupe, lea na ala ai ona toe foi e fai le faiga palota. Le a la le mea lea ua i ai i le faiga palota? A lea ua manino mai tagata e omai e lotea le Tala o le Tupe ma, ma, ma aumai le tala faatatau autu o le tupe. Ioe. Tatou te mafaufau faapena. O isi lea fai mai, mea na e maua i le keega o le Tala o le Tupe. Ia te au, matuai fetaui lelei le keega. O ai na keega le Tala o le Tupe? Le 20 faipule ia e le i lagolagoina le faigamalo a le tamaitai Palemia i lena taimi po o le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau Tagata le HRPP. Lea na keega le Tala o le Tupe. Toatasi lava le sui o le HRPP sa ia lagolagoina le Tala o le Tupe, na o le sui o Sagaga numera 2. O le aiatatau lea a le sui. A o le aoga o le keega o le Tala o le Tupe, I lou talitonuga, a lea ua fanau mai ai le se faiga filifiliga amiotonu ma le matagofie. Ioe. Lea ua ua aumai ai se filifiliga o taitai o le atunuu o le a faatapena mo le faamoemoe lea. Ioe. Ia, viia le Atua. Aua e, e eseese lava finagalo o le atunuu. O nisi lava e le o latou lagolagoina le faigamalo. Ae o outou ia ua le maua outou totogi, onosai. Pe a faapea e sao e le o maua outou totogi. Onosai. Onosai i galuega. Ia o tatou iloa le gasegase a Malo lea e tulai i le taimi nei. Ae toe kava uma lava outou. E toe kava uma lava outou totogi i outou itula ua le maua. Aua ne i o tatou faapea ona o le le o le teena o le Tala o le Tupe lea sa i ai. O le aoga o le teena o le Tala o le Tupe, lea na ala ai ona faataape le Palemene, foi e fai le faiga filifiliga a Samoa. Ioe, a la lea. A la lea. A na ioe nei le Tala o le Tupe lena, faapenei lea tatou te alu felautoa'i ai lava. Faapenei o la le ai taitai e le 15 lea na i ai i le, i le vaega a le Tamaitai Palemia po o i latou ia sa a, lea ua le toe taua o ni sui o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga i le Tamaitai Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa. A o le aoga o le keega o le Tala o le Tupe, a lea ua tulai mai ai le faiga filifiliga a Samoa. Lea ua tulai mai le faiga filifiliga lenei, ma ua tatou vaai ai i se faiga filifiliga aulelei ma le matagofie. Taitai filifilia e le Atua. Ia o lena. E i ai lava nisi latou te le o talia le omai a le faigamalo fou. A o le mea e fai ai, o le mea e fai ai lau tala, a o le afai o lea e te complain ma e le talia le faigamalo lea ua tulai mai, a o lea e te faigaluega, he, aua laia le toe tautala. Ioe, talofa le vao toalei, aua le toe tautala. Aga moi lou teena o le faigamalo, ua leva ona e alu ese ma lau galuega. E te le fia lagolagoa le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe. Ae peitai, o lea e te saofai ai i totonu. Ona o le a? Ia o fea e te toe maua ai se galuega e tausi ai lou aiga? Po o le a lava le ituaiga sau na e alu atu ai i totonu o le galuega a le Malo, pe na e oso atu i le faamalama, pe na e sosolo atu faaatoaloa, pe na e alu atu faagaupapa, o au ua e faigaluega. Nisi o lo o lalafo a upu, faafefea ona omai ia Minisita tulou lava lou gutu ma le afi, leaga o upu lava ia e lalafo i luga. Faafefea ona omai ia Minisita e taitai le Matagaluega e leai ni faailoga. Aua tou te vaai maualalo. Aua le vaai maualalo. Ioe. Pe leai se faailoga pea, ia e iloa le level na i ai le Minisita. E uma le Minisita, sosoo le pule lea e te faigaluega ai i lalo, sosoo le supervisor o lea e vaai e le pule lea e te faigaluega ai. A, sosoo mai si tagata sinia na i ai i le ofisa, faatoa oo ia te oe. Ioe. Ae vaai lau galuega, e te ave taavale. Tulou, ou te le tusi le lima i le galuega. Ae a alu alu au lafoga ia e fai, ae avifoga le galuega lea e te faigaluega ai i le se Matagaluega a le Malo, o lea e te ave taavale ma e faatautala i taavale a le Malo, o le a la le, o le a la le lua va lea e te sue agai i luga ia i latou ua tofia e avea ma Minisita, ma Minisita Lagolago? Tuu ia ngā mafaufauga. Tuu ia ngā mafaufauga. Afai na tofi e le Atua, e faamigoi foi e le Atua. E leai lava ma se mea e popole ai. Ioe. Na ona faamatala lava o le fofoga o le Minisita, ae galueaiina e le Atua mea uma e puaina mai le fofoga, aua le taitai o le Matagaluega. Ae alu alu taualumaga o si a tatou amio, ae uma ifo foi, o le gagu lea tou te fai mai e le iloa fegagui. Le a le mea e taua i lena mea? Le a le taua o lena mea o le gagu? Pe iloa pe le iloa gagu, o le a le gagana na foai e le Atua ia te oe? O lau gagana lena. O lau numera tasi lena. Ioe. Ia numera tasi lau gagana Samoa. Pe alu le Minisita i se fonotaga i fafo, alu atu ai ma se faaliliu upu na te faaliliuga lana gagana. Viia le suafa o Iesu. Ioe. Viia le suafa o Iesu. A o tagata pito sili ia na alolofa ua tofia e le Atua e taitaia le faigamalo a Samoa. O tagata pito sili nei na alolofa lea ua tofia e le Atua e taitaia le atunuu pele o Samoa. Tuu ia, le iloa pe te tau i nai faipule ma nai Minisita, nai Minisita lagolago. A le aso fai ai fia. Samoa o le aiga. Taalo lava tama o le uso. Le aso fai ai fea. O le aso fai lava i fea. Le iloa pe te faaeaina i le taimi ua tulai mai ai lenei faigamalo fou. Ioe, o a ni ou mafaufauga negative o i ai, tago e faa-positive. Afai la e negative, pogi ai i luga ma le isi mea faa-positive ou mafaufauga. Ma e talitonu laia lea i ai, iloa pe uma ifo lenei paeaiga ua maualuga sou tulaga. Ona e toe tomanatu laia, faafetai ai le Minisita ua ka promote. Mai le fia tausaga na ka faigaluega ai i lalo o se vaavaaiga a Pai ma Lafai, e le i siitia lava loka tulaga, e le i siitia lava loka totogi, ae faafetai i lenei Minisita, e ui ina oka ula i ai ma oka amuamu i ai i le amataga, a o lenei ua siitia ai lota tulaga. Leaga foi o mea e tapena ai le Atua. Alu age, alu ifo, tautua ona o lou alofa ia Samoa. Ae aua e te tautua faamasino po o ai la ea e taitaia si o tatou atunuu. Ioe, po o ai lea e taitaia si o tatou atunuu. Mataupu e faaiu i ai le tatou talanoaga, o mataupu mai le Faamasinoga. Toe foi lava se faamatalaga e faamaea ai lenei afiafi. Toe foi lava se faamatalaga i le tina 36 tausaga lea sa lea ua faafalepuipui mo le 4 masina. Toatolu le fanau, o le matua o le pepe lea i ai 8 ea masina pe 6. Talofa e. I se faamatalaga lata mai le mataupu lea, sa le auai le tinā lea i le taimi na valaau ai lana mataupu i moliaga foi a faapea, umiaina o fualaau faasaina, faaaogaina o fualaau faasaina o le aisa. Ae peitai, ina ua oo atu, e le i auai le taimi na valaau le mataupu, ae na oo lava i le faamasinoga i le aso lea. Peitai, e alu atu, ua uma ona talosaga e le itu a leoleo le tusi saisai, le warrant of arrest. O lea la sa execute ai loa e leoleo le warrant, ma taofia mai loa i lalo o le vaavaaiga a leoleo le tinā talavou lea, ma fai ai loa suesuega, ma fai ai ma ona moliaga o le le auai i lona faamasinoga, aemaise o moliaga o le o moliaga ia na molia ai, o le umiaina foi o fualaau faasaina. Peitai, peitai, e ave lava lou mafaufau i le aumaiga o le ripoti lea, a, pei ona lomia ma o le tala lea mai le faamasinoga i taualumaga o le faamasinoga lenei. O lea ou te fia fesili ma ou fia malamalama, e le i, i le lipoti lea na aumai e le Samoa Observer, o lo o taua ai, faatoa maua ina ua sue lona tino ma, a, ma search, faaaoga le upu search, suesuega masani foi ia i uta i Tanumalala ina ua ave o le a taofia i Tanumalala. Sa sue ai po o i ai ni mea meatotino ia te ia, ae maua i totonu o le papa. A, tulou. Maua i totonu o le, o le, o le papa, o le tinā talavou lea, ni pepa laiti. A, fualaau faasaina o le aisa. E tusa lona, a, e lua pepa laiti lea, e tusa lona mamafa i le tuufaatasiga, 0.24 kalama. 0.24 gram. O le fesili lea na ou ou nofo ma ou mafaufau i ai a, a faapea e, e po o le a se, a, ae mafai lava le Matagaluega o Leoleo ona toe faasao mai i se feiloaiga ma le Komesina. Po o fea tonu le mea lea na search ai. Afai faatoa maua i uta i Taumalala e nai alii foi po o tamaitai ofisa o lo o galulue i Tanumalala i le falepuipui. Lona uiga e le, e le faatinoa le search i le ofisa o leoleo, i le ofisa sue. Ia, o mea nei e faatino uma. Mea nei e faatino uma. Ia taatia ia po o ai e pau i le vaega lea, po o fea na search ai. A o le uiga, tatou foi i le autu o le faamatalaga. Tinā talavou. Ioe. Na alu atu i le faamasinoga, ua le maua le taimi o lana faamasinoga. Talosaga loa le itu o leoleo se tusi saisai. A o lea e maua ua, ua, ua foi nei ua execute le warrant a leoleo, po ua faatino le, le galuega o le tusi saisai a malu o le Malo, ma taofia mai ai i lalo o le vaaiga a leoleo, oo ina avatu i Tanumalala, ae sue atuga, sue atuga ia le, le tino o le tinā talavou lea, ae maua ai le fualaau faasaina o le aisa, lua pepa i totonu o le papa. Lea e i ai lona mamafa lea tu, 0.24 gram. I le vaai a le Faamasinoga i le faatinoga o le, o le, e lenei tinā talavou o le soligatulafono, sa le i ai se talitonuga o le Faamasinoga i le tagi ma faapea atu ua salamo ma le a ma le a, leai. Faafetai lava i le Afioga foi i le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga i le sasao o le faaiuga. O fea le mea o atagia ai le salamo? O le moliaga lea sa tuai atu ai, a, o le moliaga o mea lava ia o fualaau faasaina. Alu atu le tusi saisai, maua, ae sue atu i Tanumalala. O la a i ai foi fualaau faasaina i totonu o le papa. Tuu atu i lona toalua, la foi e falepuipui lona toalua i fualaau faasaina. Manaia le lu'i a le faamasinoga. Na lu'i ai le tinā talavou lea. Ma o se lu'i foi lea mo nisi o tinā talavou o aafia i mea nei o fualaau faasaina. Aua e le misi se osofaiga a Matagaluega o Malu o le Malo ma maua mai ai ni tinā talavou, tamaitai i osofaiga a Matagaluega o Malu o le Malo. O le lu'i lea na lu'i ai e le Faamasinoga le tinā talavou 36 tausaga lea. Ua tatau ona fai sana faaiuga lelei pe afai e alofa i lana fanau. Afai o le mea foi lea lea e tupu i lona toalua o le faaaogaina o fualaau faasaina, o le lu'i mo ia, sui sona aiga, sui se isi faatulagaga, sui se toalua. E le faapea la vaai atu lava i le toalua e tago i mea ia, ae fia nofonofo ai lava. A na talanoa foi i se tatou polokalame e tele ua mavae. O le isi tinā talavou, ua tuufau lava le tamaloa e alu. Ua tuufau e alu. Ua fiafia le alu atu o le tamaloa, sii atu le TV. Fiafia le alu atu o le tamaloa, sii atu lea, a, o a uma mea e maua atu i fualaau faasaina. Ma tago ai lava ma ia i fualaau faasaina. Ioe. Ae o le tinā lelei lava ia. A fiu loa e fautua le tama o le aiga, a, e tusa ai ma mea ia o fualaau faasaina, fai se isi au move. Fai se isi au move. Alu ese mai. Alu ese mai. A. So ia ia le tatou ke tautatā soo i lea upu, fai mai o maka o tamaiti, maka o tamaiti. O le a le mea o le a e alo ai maka o tamaiti? I lou vaai atu la e fai lava, fai lava. A le talia loa se fautuaga a oe le tinā, alu ese. Tapena oe mea alu tou aiga. Ioe. Ia o la e vaavaai atu lava, ia lea, lea la ua loka atu ai ma le tinā. Talofa e. A ua vaavaai e, e, e le tua, tuagane o le tinā talavou lea. Tamaiti nei toatolu. 4 masina, aveese mai le taimi na taofia ai, totoe ai le taimi lea ua tuli nei. A la foi falepuipui le tamā o tamaiti, po o le toalua o le maita'i lea, i fualaau faasaina lava. Ka fio la e, i le matautia. Ioe. Ka fio la i le matautia. Momoli le faamalo i tiute foi a ma o lea matau atu o le o Tamalala lea sa fai le suega lea. Lea sa laga ai ma le papa. A, leaga o mea tatau ona fai. Fai atu foi o ata tifaga ia sau i le taimi nei ua matuai fau ma saloi ai aikia eseese aemaise i latou i fualaau faasaina. Ioe. Vaavaai ua oo i taga alaisa. Ua oo i fagu kofe, ua oo i fagu meaai, ua oo i taga pepa meaai e aumai i atunuu mamao. Ua aumai ai fualaau faasaina. Ioe. Ua oo i lavalava e aumai. Ua nanā mai ma fualaau faasaina. Ae momoli lava le faamalo i le tiute mataala. Pei lava ona ou fai atu foi anapo, a i ai lava se isi o galue i le puipuiga o si o tatou atunuu i fualaau faasaina ma le faatupulaia o fualaau faasaina, o lo o tagofia mea ia o aisa ma marijuana ma mea faapea, e le o sao le mea na e te i ai. E te le o i ai la i le puipuiga o le atunuu, o na e te i ai i lou taumafai e faaulufale mea ia. Ioe. Ae a moni lou alofa i si o tatou atunuu, aemaise pe a faapea ua fai sau fanau, se soia ia, soia ia le manumalo o le tupe i ou maka, a ua e toilalo ai i lou alofa i lou aiga ma lau fanau. Ua manumalo le 5,000 pe 10,000 i ou maka, ae ua e toilalo ai ma faaulufale fualaau faasaina i si o tatou atunuu. Mafaufau i si au fanau, mafaufau i si ou aiga, o ou tauaiga, tupulaga lalovaoa o si o tatou atunuu, aemaise nai fanau tamaitai i aafiaga o fualaau faasaina ua i ai nei. Ia, lea la ua faafalepuipui, a, ia le tamaitai e pei ona Ia, a ua vaai e si ona tuagane ma lona aiga le fanau e toatolu. Falepuipui foi le tama le aiga, Tafiola, lea ua tou foi oo mai falepuipui i le moliaga o le umiaina o fualaau faasaina. Tafiola e. Tatou mataupu mulimuli. Ia, e sa talanoa ai ananei le tautai ae. Ioe, ae o au ia, a ua ou fiafia ananei ina ua maua le atikola a le Talamua, ananei la le taeao. I le faatinoga o le molimau a le susuga i le alii malu o le Malo, le susuga i le alii leoleo asiasi ia Paul Tauaa, o le Ofisa o le Ofisa Suesue a le Matagaluega o Malu o le Malo, le faatinoga o le galuega. I le mataupu lava lea o lo o molia ai se alii sa avea ma malu o le Malo, ia, e le toe tau faailo lona suafa, ua silafia e si o tatou atunuu, ia po o le uso foi ia Visesio, ia, ina ua fai le tagi, ia, a se tasi foi alii leoleo asiasi, po o le susuga ia Nanai Vani, e o le sa faapea ona avea ma leoleo faafeao a le tamaitai Palemia i le paeaiga talu ai, le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa. Ioe. Ua maea ona aumaia le molimau a le susuga i le alii leoleo suesue ma ia faamaonia ai. E le o Vani, e le o Nanai Vani e ana le saini lea na sainia ai a le faamaoniga o le nonogatupe lea. Ioe, 235,000. E i ai lava nai vaega ou te fia pai i le vaega lea, ia e aoga foi tatou te tomanatu ai. Ioe. I le NPF, se o ka fesili ai i mea faapea. E lelei lava lou fesili atu i mea ia. Atonu e nofonofo lava se isi o le NPF te ua tali mai lata messenger. Ae aua faamolemole vaai, aua ne i e sau lau fake page e palavale mai, aua ou te suea lava oe. A, ia ou alu atu loa fai loa ma lau penisiona i luga o le NPF. Ioe. Ae a e maua mai lata fesili lea po o ai lava se alii tamaitai ofisa, ia, e mafai lava ona aumai lava sina faamalamalamaga. A, ia aua ne i outou manatu faapea, i faapea foi upu manatu faapea o le fia poto ia o le alii lea. Leai. O le fesili, 235,000 le loan sa talosaga. Faamata e le i agavaa se aseta a, e mafai ona security ai le loan. Ioe. Instead o saini a guarantors nei. Ioe. Aua o le uiga la o le faamatalaga. Lea la ua agai nei le mataupu, a alu alu taualumaga o le mataupu lenei, falepuipui le o lo o tuuaia i pe o lo o molia i moliaga o le two count of forgery. A, a alu alu nei la taualumaga o le faamasinoga, ae faamaonia, ave i Tanumalala. O ai la totogia le tupe a le NPF? O ai la totogia le tupe a le atunuu lea? Ioe, o ai la totogia lea tupe, lea nonogatupe? A o matou saofaga, e ala ona pisa lou gutu, leaga o la e i ai ma lau saofaga i totonu. Ioe. E le i ai se aseta, aua o mea o nonogatupe faapenei, afai e 200,000 le loan, e tatau ona i ai se aseta e sili atu ma le 200,000 lona tau. Tai pei foi o le mea na fesiligia ai le loan lea sa ave e le NPF i le Ekalesia o le Aso Fitu Tutoatasi i le SISTAC. Lea sa tali manino ai, iloga ai foi lea tamalii o Papalii Moala, ua fai i lagi le folauga a lea toa manumanu o le atunuu. Le manino o le tali na tali ai. A la e malolosi aseta la e puipuia ai le loan. La e malolosi e sili atu le tau o aseta la e puipuia ai le nonogatupe nai lo le nonogatupe lea na faamatuu. Ioe. Lea la, ou te fesili au i le mea lea. A alu alu nei faamaonia le soligatulafono, aua o lea ua manino mai. Faapea mai le susuga ia Paul Tauaa, Inspector Paul Tauaa, momoli ai foi le faamalo i le uso, leva foi le tamalii i lana tautua i totonu o le Matagaluega o Leoleo, ia, o si tamalii iloga le fai suesuega i le Matagaluega. Ia, a alu alu nei faamaonia, aua o lea ua fai mai Paul Tauaa, faasefulu na saini vagi, tulou lava le suafa nanai, ma avifo faatusatusa i le saini lea na saini ai le consent letter, po o le tusi o le maliega ma le sainiga o le loan e atagia ai e le o vani po o nanai vani e aga le saini lea na faamaonia ai ma le tusi o le maliega. Ioe. Outou foi la lea e lea na process ina le loan. Ia, nei kou faapea mai ou te faavalevalea, ia. Aua e gā la na tou oo i galuega na o le tou atamamai. Ia, ae aoga pea si talatalanoa a le faavalevalea i le tou matau. Atonu e tali ai se fesili. O loan uma e fai, afai o au o le guarantor, ou te alu atu lava, pe ua uma ona ave au pepa i totonu, ave lau payslip, ave lau bank statement, ave lou ID, o a uma mea le, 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 ia, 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 ia mea ia manaomia i le loan, e avatu i totonu. O le uiga o le faamatalaga, e ala ona tapisa i le mataupu lenei, vaai, ou te le fia niuali i le mataupu lea. Ae o le mataupu lenei, tapisa atu ai lava le fale o le amataga. A o lelei foi le sootaga ma ma i latou foi o lo o i ai aafiaga i le mataupu lenei. Na mafai ona matou faasoa ai ma matou talatalanoa i le mataupu lenei. Uma lea na ou talanoa atu i le po muamua i le mataupu lenei, ae tusi mai se tasi ofisa sinia o le NPF. Kota, o le a lena mataupu e te talanoa mai? E sao lena mea. E le o iloa e nisi o le NPF le mea lea. Ae te i ua lua aso ea pe tolu aso na va ai. Ae toe tusi mai le ofisa sinia lea, fai mai, e, sole Kota, ke fai atu le malolosi sole o au radar. E sao, o la ua ave i le ofisa o leoleo le mataupu. Ioe. Tulou lava si ou uso ia Visesio, o se uso foi ia te au a o matou i ai i le galuega. Ae malie foi le uso, e le, e tatou te talatalanoa i mea faapea ne i matau mai, po o a mataupu e talanoa, a o a mataupu e le talanoa i ai. Lea la i le molimau a le susuga i le alii leoleo asiasi ia Inspector Paul Tauaa, na manino ai, e le o le saini a Vagi lea na saini ai le consent letter ma le tulaga i le faamaoniaga o le loan. Leai. Leai ma se saini o saini e 10 a Vagi ia na faataitai na mafai na latalata i le saini lea. Leai. Outou la ia le ofisa o le NPF, a faafefea na process le mea lea? Ioe. Na faafefea na tupu lea mea? Aua afai ua avatu lau tusi o lau maliega, ua ou malie ou te faamaonia le loan apai. O a ni tulaga i ai, aua o mea ia e mention i lau tusi, o a ni tulaga i ai le, fa, le faamaoni le totogiina, ua ou ioe atoatoa ou te totogiina le nonogatupe. Uma, ave. Le taimi la lea o le a saini ai le loan o le a faamamulu i le tagata e ona le loan, e toe feau mai e ita. Ia, sau loa i lau saini mulimuli. O ai na ka sainia le igoa o Vagi? E le mafai ona tiʻagi ane oe na sainia mea ia e te, a, na tilotilo maka le sainiga o mea ia. Po o le a ma le a fai mai na faamaonia e le loia saini, e toe manaomia lava ta ita i le taimi mulimuli o le a faamamulu ai le loan. Ma o le fesili mulimuli lava lea e toe fai mai e le ofisa o le NPF po o so o se faletupe lava, ia, a, po e finagalo pea e te faamaonia le nonogatupe a pai, pe ua toe sui lou manatu. Ua i ai mea tutupu faapena. E i ai le taimi e toe sui faafuasei ai a lagona o le tagata guarantor. Le tagata lea e sauni e faamaonia le loan, e i ai le taimi e toe sui. Ua alu atu nei talanoa i lona toalua. O lea ua ou faamaonia le loan a Pai. Ae 200+ afe. Te i loa ma le fafine, fai mai, ach, ke faavalevalea. A alu alu nei la oti i le vaiaso fou Pai. A, e te alu la lou ulu i ko Pai e te alu e totogi le loan. Ioe, tusa lea ua misa ai ma le fafine. A laga e aoga ia o le pisa a le mea nei o le fafine. A alu alu nei la pai, oso lona ma'i oti le vaiaso fou. E te alu lou foliga i Falai e te alu e totogi le loan. Ioe. He koe foi. E toe manaʻomia lava ka ita ta te saini mulimuli ae le i faamamulua le loan i totonu o le account a tagata e ana le loan. A ou te ofo i le faamamulu o nei mea ae le i vaai le Ofisa o le NPF i le tagata e suafa ia Nanai Vani Vai, ia po o Vani Vai. Ioe. Le molimau a le NPF lea na fai, e latou te le i vaai ia Vani, e le i nei sa faamaonia e le i Samoa nei Vani i le taimi na fai ai le, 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 le tapenaga o le nonogatupe lenei. Ioe. Manino foi le molimau a le alii leoleo fai suesuega ina ua fesiligia, faafefea ma galu'i e le loia a le ua molia? Faafefea o lea na faamamulu mai ia a tulaga i lana peisilipi, a tulaga i lana, ia, o au nei na faigaluega i le Ofisa o Leoleo. Afai nei lea ua ou vili atu, a, lea ua ou fai ia Lio, tulou lava le fetalaiga e Lavea. Lea ua ou vili nei ia Lio faataumalama. Lio, si au, si au loan nei i le, i le Faletupe o Atinae. Manaomia lau fesoasoani pe mafai ona e faamaonia lata loan. A, a o la e tiute, a o la e vaai e Lio le pou la i tua i fea. A, ia po o Savaii. Ia, fai mai loa ma Lio, ia. E fia le loan? Ou fai atu, ia, na se 5000 lava. Mai loa ma Lio, ia. Alu la aua o na e te i ina i le tatou ofisa autu. Alu ai, lea la ou vili atu i ai. Ah, lea la ou vili atu i ai, avifo ia lau peisilipi, avifo lau, lau confirmation letter. Ah, aua o mea na e tapena mai i. Ia, ae vaai lea la ou tago e, ah, ia, po o le a le tulaga e, lea la ou vili atu i le ofisa i le, i le HR e tapena ake mea na. Sau loa laia lea tapena, e te alu atu i luga le HR, ua leva ona ready mai. Ah, mau o oe la e te sau e piki atu ia pepa a Lio. A, ia ua ka malie a ua aliali ai loka, a, ua aliali ai loka, loka loan solo. Ae o mea e mafai ona tupu. Lea la na tali manino ia le susuga i le alii leoleo asiasi ia Pōtauaa. O mea e mafai ona fai i le ava fatafata ai le va faakaka faigaluega. E mafai ana mafai lava e Visesio ona alu piki mai le peisilipi o Vagi. Na mafai e Visesio na alu piki mai le confirmation letter a Vagi e faailoa ai le umi o lana galuega i i ma le taimi na galue ai i i le Matagaluega o Malu o le Malo. Mai loa lea ave i totonu. A o le tulaga i le tusi o le maliega, consent letter, o i e le fesili ai. Ma le sainiga o loan a popoa ia, Afai e mafiafia pei o lau api lea le loan, afai e 20 le aofai o lau pepa ia a le tapenaga o le loan, e initial uma lava. Ioe. E initial uma lava e taita nei le, le tagata faamaonia le loan. Ia, e le soka fia ata mai faapea ua tailoa se mea, leai. O le mea lea e fai ai le tala, o lea e i ai tagata lea e lalafi i le mea lea. Ua tatau ona sei uma mai i luga tagata nei e lalafi i le mea lea. Se i o mai, ua tatau ona molia. E i ai le moliaga na o le, o le taupule, o le, o le auau faatasi e fai se soligatulafono lea. I le amataga o le mataupu lenei, sa agiga mai ai le, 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 se tasi o alii loia. Ioe, na agiga mai ai lona igoa i fea o i ai, tatau ona aumai. Ioe, tatau ona aumai. E taifia ni tou mea na maua ina ua maua le loan lea? O le fesili lena. Ioe. E taifia ni a tou seleni na maua? Na maua se tou taiafe kālā ina ua tala le loan? Ua tatau ona sei uma mai i luga tagata nei. O le ala a ia ina o le alii lea, po o le uso lea, ae ua tatau ona aumai i luga tagata nei e aofia i i. I tailo i ai le, i le faatinoga o le, a o le uiga o lata ita lea faamatalaga. Afai na latou auau faatasi e faatino le soligatulafono lea, e party. Party to an offense. According to the law. Le tulaga o ia mea. A o lenei o le a ma, la a alu lava lenei tagata o Visesio e faatietie i luga o ia ia mea. Ioe. Manaia ia o le a faasoa foi ma se tasi tamalii fai pisinisi i si o tatou atunuu, o le a le taua le suafa. Iloga foi lea tamalii pisinisi, leva foi le tautua i Samoa. Na ma faasoa la le mataupu lea, le mataupu tonu lava lea. O le manaia ia o le finagalo o le tamalii lea na ma talanoa ai, ma ou faapea, sole, e ese foi le manaia o le tofa a le tagata lea. Ua soli le Tulafono, ua soli e Visesio le Tulafono. Ae i lana ia vaai i le tupe lea a le atunuu, o le tupe, le saofaga a le atunuu lea, le 235,000 lea, o ai la faatumua? O ai la faatumua? Aua a fesili atu i le taimi nei, a, o i ai se mea o totoe, e mautinoa lava toe o lisiti. Ae o le finagalo o le faipisinisi lea, o le a ou le taua lava lona suafa, fai mai, o le faatumuga o le tupe lea o le saofaga a le atunuu. A faamaonia nei, ave i le falepuipui, o ai e faatumua le mea lea? O ai e faatumua? Aua o lea o le a cancel uma nei mea, le process lea na fai ma tulaga i mea nei. Ona o le le sao ma le le faamaoni. O ai e faatumua? Ia, ou fai atu lava lea, ia. Aua ua soli le Tulafono. Ia te au e tau, o lea e positive lou mafaufauga. E tatau lava ona pau le samala i le ulu o le fao. E tatau lava ona tuli le faasalaga faafalepuipui. Ae fai mai le finagalo o le faipisinisi lea. Fai mai Kota, e ui na le fetaui foi lea i lau vaai, na e sao oe ua soli le Tulafono. Ae i lou lava manatu, fai se auala e toe totogi ai e le alii lea le tupe lea. Fai se auala e toe totogi ai e Visesio pe toe faatumu ai, tulou taua le suafa o le uso, e le le sa avea malu o le Malo, le tupe lea, le saofaga lea a le atunuu. Fai atu o le a se auala? Faanofo vaavaaia ae alu ifo e faigaluega e toe totogi le tupe lea. Totogi le tupe lea ia uma. Aua ne i pu le tupe lea. Ia la alu la nofonofo mai uta pe fia tausaga. A, se ata faataitai, lea e aumai e le faipisinisi lea i ona mafaufauga. Afai la na faatau ai sona fanua, a, po o le a lava, aua e le mafai ona toe tau sao ai fua po o a mea na faatau i le tupe. O le a malie e alu e tuli le faasalaga, na sau laia nofonofo i luga po o a ni aseta na faatau i le tupe lea. Ae i lona finagalo, faanofo vaavaaia, faamau le soligatulafono, ae alu ifo e faigaluega e tuli, a, totogi le tupe lea. Ia, na ou faasoa atu lava lea i isi tamalii, fai atu, manaia lou finagalo, manaia tele lou finagalo. Ia, ae e tatau ona asiasi le faaiuga a le Faamasinoga i isi foi mataupu faapea, la e tuli faasalaga e le falepuipui o i latou na aafia ai ma soli le Tulafono. Ioe. Ou te alofa i le, ou te alofa i le alii lea o Visesio. Ah, o se, o se, o se uso foi ia te au, a o matou i ai i le galuega, matou suiga faatasi. Ah, ia, e eseese i o ma talitonuga faavaega faaupufai, na tou te iloa, o Vise, ia e malosi lava ia i le vaega faaupufai e puipuia ia tau tagata. Ae ina ua aliae mai le mataupu lenei, lea na ka pisapisa atu, e tautala, aumai uma i lua tagata nei na aafia i le mea lea. Aua le mafaufau e tietie le mea lea i luga o lona tauau, leaga e le, e le matagofie, a, le latou inu uma po o ai na latou inu i le mea lea, a o lea la a alu ia e, a, e amo. Ioe. O so'u lea lagona. Aumai i luga le loia lea. Le a mea ua lafi lilo ai? Le a mea ua faamimigi ai? Aumai i luga. Ua tatau ona aumai i luga, fai suesuega. Ioe. La na ona iloa na saini. E ese le tagata na sainia le igoa o Vagi. Na pupula i ai ona maka. Aua o le mea lea na aliae mai le amataga o le mataupu lenei. Ioe. Ae tatou toe foi i le autu o le tatou faamatalaga. Loan nei, e tatau ona i ai se aseta e taofi ai. Aemaise le tetele o nei ituaiga loan. E tatau lava ona i ai se aseta e taofi. taofi mai ai le nonogatupe. Se i ai foi sina fasifanua, se i ai foi se taavale, a, e avatu e taugaloka mai ai foi lele. Ia, aua o le mataupu lenei i le amataga, ana leai le saofaga, a, o le tala lenei, ana leai le saofaga a Vani, Nanai Vani, e le malosi le security o le loan. Ioe. Ana leai le saofaga, e tuufaatasi le saofaga a le ua molia ma lona faletua, e le taitai ona ausia le tulaga o le security o le loan. Ana leai la le avatu o le saofaga iloilo atu e le NPF, le saofaga a le o lo o faamaonia le loan po o le guarantor, e tilotilo atu, oka, ua leva ona faigaluega, lelei le tulaga o le saofaga. Lea na mafai ai ona malosi le security o le loan. Ae o le security lava o ituaiga nonogatupe faapenei, o se aseta, faaaoga aseta. Ia, laki nei nonogatupe sole, fai atu le vave, ae maua. Ae ou te talitonu au la te talosaga i le taimi lenei, se i aumai lava se tou 5,000 gale se i fai ai lata, a, se i fai ai lata, lata atinae lea e tau fai. Ou te iloa e uma lava le tausaga lenei alu atu ma le tausaga fou, ou te iloa pe lata i le faiga palota ae faatoa matala mai lata loan po o le leai lava o se mea. A o la e i ai lata saofaga i totonu. Na o se manatu lava e faatupu manatu. Ioe. Toafia nisi o, toafia ni tagata kuluku o totoe i galuega nei a le Malo? Toafia ni keni o faifai ai i totonu o galuega nei a le Malo? Ia, pei o le tulaga lena. E alofa lava i le aafiaga ua i ai, ia, ae soia ia ua soli le Tulafono. Ioe, tatou talia le taunuuga o lea mataupu, po o le a le tulaga o le a i ai. Ia, ma e momoli foi le faamalo i le ana na tagi, susuga ia Nanai Vani. Ia, taatia ia ni o tatou feeseeseaiga i lagona ma manatu, e tonu lava le tagata i ona manatu, e pule foi le tagata i lana aiatatau, i lana, ia, pei lava ona ou fai atu, ua uma le faiga palota. Ua uma, ua tu mai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua filifili lona Palemia, le Afioga i le Laaulialemalietoa. Tatou fuli laia o le tatou tua pei ona saunoa Laaulialemalietoa i le tuanai, ae tatou alo i luma. Ioe. Ona o lou fia foi lele, ae o le mea moni lava ia, tatou omai faatasi e lagolago le tatou faigamalo. Momoli le faamalo i lea uso, ia, e leva foi ona galue i le Matagaluega o Malu o le Malo. Momoli le faamalo i le lagaina o le mataupu lenei i luga. Ma o lea ou te fai atu sao, o au lava le tagata muamua na faasoa mai i ai le susuga ia si nei foi tamalii i le mataupu lenei, ma le lagona mafatia i lena taimi. Ma sa tuu le avanoa, sa tuu avanoa lava le susuga ia Nanaivani i le ua molia i se gaioiga e mafai ai ona faatoafilemu le vevela o lona loto i le mataupu lenei. Ae peitai, ia, sa fai foi lava le loto o Visesio ia. Sa fai lava lona ia manao ma lona ia finagalo. Lea la, na ae loa se tofa i le uso, o le a alu loa e ave le mataupu i le Matagaluega o Leoleo. Ia po o le Matagaluega o lo o galulue uma ai. Ioe, ia, faamalo. Ioe, e lelei lava le fesili i le Tulafono, fesili i le Faamasinoga, e aumai ai le tali manino o mea nei. Ioe, ne i te i ua alu, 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 suaga le vaatele, ae mulimuli ane, e toe tigaina e totogi, a o la na e iloa na e pisa e te le i sainia, e te le i sainia, ae mulimuli ane e tigaina e totogi. Ia e leai se mea. A, leaga e te le i pisa, ae faafetai, ua laga. E i ai nisi mataupu tetele faapenei o lo o tatanu i lalo, talosaga i le atunuu, laga, laga i luga. Laga i luga mataupu nei, a, ina ia fai i ai ma taga'i i ai le Faamasinoga po o le a se tulaga e i ai. Aua ne i o tatou taotaomia o tatou aiatatau, ma outou finagalo outou o lo o aafia i mataupu faapenei, ae tatau ona laga i luga. E alolofa foi ia te outou i mataupu faapenei, e le faigofie, aemaise tulaga o le aafiaga ai o le tamaoaiga o lou aiga. Tausiaina o aiga, tatou te usu uma lava, tausi a tatou fanau. A i ai loa le mea faaletonu se ituaiga mea faapea, ia o lena. Tatou te aafia ai, ma aafia ai fua ma tulaga tau tupe o tatou aiga. Talutalu ai, ua tatou faasaoa le solitulafono e alu loa. Aotelega lena o le tatou polokalame i lenei afiafi, faafogafoga a si o tatou atunuu, faafetai tele le moatoga, faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga Lupe Matasila, ia aemaise foi le faletua le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono, ia Miss Asufali, ia mo le lagolagoina o le tatou polokalame faaauau. Ioe, tatou feiloai foi taeao pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Se leo, se gagana, o se upu ua le tautamalii, po ua lape foi i le tatou talanoaga nei afiafi, faamagalo mai Kota ma lona faleoo e matua atu ia te outou. Manuia tele faigamalologa a si o tatou atunuu i lenei afiafi, tatou feiloai taeao pe a aulia. Ae mo le taimi nei, faasoifua ia.